Manipuri meeyamda meeoibagi chap phanghannaba National Human Rights Commission gi team ama Manipur Da Tharaktuna Mathou Taba Thabak thouram shing Loukhatpiyu haina Manipur Human Rights Commission gi Member Kangjam Khagendra na wakatkhre wakat adu kuki khulai paiba singna pikliba angang yauna micham taruk pharaba matung tamthina hatokhiba thong adugi matangda Kangjam Khagendra na National Human Rights Commission gi acting chairperson da Bijaya Bharati Sayani da Thangal Kibani, Hiramasi Matang the Press na Pangpao Mada, Kangjam Khagendra na, and Heights RC the Taba, wakatkhre Ladunahai, National Lamasung International Gi Oina, Jatnariba, humanitarian law sing, Kogau Natuna Kutlai Paiba, non-state actors sing the Manipur Nupi Angang Hatley, Masina, Manipur Tokli Irangas the Satiba Hingsagi, Tongam Oiri. State Commission Hosek Power the case, Hondrama Toy Manung the case, Hopubari, dispose Tokre, casing a singing Manung the NSRC the Sinakiba Suyauri. Manipur Human Rights Commission is chairperson or by UB Sahagi Matam Asisahi Asigi August Kitang, Kunbari that Loy Kraba Manamna case Amata Loukhatpa Gamdana Lady, Amaram the Zaribam District Taki Pikli Angang Yauna Mitam Terukuki Kulai Piper Sinda, Park Rabatuk Tamtina Hato Kibagi, Taudok Adugi Matang the MHRC the case Aba registered Taure, Baduga Iroina Bharatia Nia. Sanita amasung X ki tongan ba section gi makada Boro Bekra Police Station da FIR amasu file tawkre Kangjam Khagendra na Thaba Gerald aduna makata na hai Manipur da thoklim irang asi laksin da bagi damag masagi alam paramilitary force ke atharak labaso irang di nemthaba leite Manipur da thoklim irang asi ga mari leidana Protection of Human Rights Act 1993 gi makada MHRC na maru oiba case amata register tawba ngamdre basina irang asi gi saitheng langliba miyoi singda achumba wayal phanghannaba hotnabada thabak amata paikhatpa ngamdana leiri manamaduna Manipur gi meeyamda meeoibagi chap phanghannaba National Human Rights Commission na Manipur da team aba Tharaktuna Mathou Taba Thabak thouram shing Loukhatpiyu haiba wafam sing Kangjam Khagendra gi cherol aduda yauri haina pawas na makatana khangalaklei